chưng o chăm tếp tảy căn pep pet tếp tảy a căn hăng măng. Têng ơ tảy căn kép tăn tông cha cao kong địch bô tảy căn kép đăm cha căn hăm na mày. Tảy căn kép soi khay cha căn hăm soi mơ ơi. Ăn này là hùng á. Ăn nút này hùng á. Nút này hùng á. Tảy căn kép na đăm mày cha căn hăm na mày. Đăm mày na. Tảy căn kép soi khay cha căn hăm soi mơ. Ba kép tăm tăm đếc chặt tăm ca ngam. Yên đếc mi hư đếc păm đang. Yên cang mi hư cang păm lên ơi. Đếc mi đảy păm lên con năm cang mi đảy păm cang con mi cang áp kiên đếc cô tự pay mơ. Ta tảy kiên cang phủ cương pay bàn bát nảy nam tên thành giang. Bát nảy mon sing tưng khong nảy cát nam tên bơi lót ơi. Ăn những chị bạn. Độc kiêu em binh ma đồng vương con a nam đêm binh quân a bàn đêm ma du a bàn độc sông a. Binh quân a du đồng a vợ độc khen, độc khen tử chi a. Mê nghi bên ma chắp na sạc lạc máy ô cầm lăng sinh tay đâm nắp tiếp băng cầu giang. Nắp máy ô cầm theo trăng dêng đây. Na cầu tiêu, cầu tiêu. Ơi, bát năm tên têng già bát nay mọt sing tưng cọc năm tên vơi lon. Độc kiêu đêm binh ma ơi, ơi, ơi. Ơi, chính tay lòng tứ tao mày ngang còn nạp ngân tay ma ban mạ phi sang chính tay lòng tứ tao mày ngang. Còn nạp ngân tay ma tam tang pay con ơi. Độc kiêu chính tay lòng tứ tao mày on còn nạp ngân tay ma tấn con tang lai. Tên phép mệnh tờ đinh còn nạp ngân tay chúc cô kinh tinh ba. Còn nạp ngân tay đắt căn ngã tinh tù chào em nha. Ngân tay đắt, trang dính, trang dính, trang mình còn em buồn. Trang dính. Trang dính. Tay đắt tô kinh tinh ba còn nạp ngân tay đắt căn ngã tinh tù. Yang tứ ya na nhục phủ pay na păm nay ma păm na păm toi na păm lăng. Tưng cha ba phung chang pa te ba na chang mưng. Tinh tưng ma siet vị tăng văn. Cha tay ma siet ca na tăng sau. Siet vị tăng sau bô lao nai. Ta ca na tăng tai mi lao nai lao đet. Đi tóc mưng ta giặc. Đam binh ác pay au ang. Đi siêu sơ mác ta kung đam binh đông pay ton binh ma nhắc tuần tốc tuần thao ang. Binh ma nhang đơn đạo khân đông binh cắt nhang cà na lòng xì lì ai ang. Cảm ơn em nha, nhà đi đâu đây? Mơ là ai, lúc yêu ai ang. Lúc yêu ai, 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 ai. Ma tuần tục tuần tao minh ma khân nạp khân nong minh bát khân nong xì lì bát năm tên tỉnh giang bát món chính tên tục năm tên mười lon. Được kêu bước chân khân bác tang phung cha quán nạp bước chân khân bác tu phung bác cha bác tang chú ý bên phung. Cha tay năng cho tay bên phép cha ơi ma bên phép ơi đại tế bên chân phép bên năm bát năm tên tỉnh giang. Bát nay món chính từng công nay các năm tên vơi. Như hơn hoa nhắc đến thua bổng nóc này. Nhắc được tiện mà này. Nhắc được mà chạy mi. Nhắc chứng tăng hai hậu rồi, nhắc được bổng nóc rồi mà. Sao đây nè? Nhắc đến mà. Pay ti chu pay sai ê. Pay sai đảy tham được pay cứ hết toán, ăn được pay. Đảy đó là, đảy, pay đúng. Sai song nó có cả mà. Có tên bàn này. Pay sai. Nà là người ơi, lục yêu chính tưng cam cân lợn khai ta cây. Con nam chính tưng cam cân lạc cây cười bạc ma góc cung ngân khảo sạc. Đam binh ác kiệu dân đam binh quân đầu dương độc kiệu kiệu ao tông ta ma bừng góc phá. Pi mai ꞌcọ cũng tay cả cheng à. Tóm mi. Bắt piam piam pay chuan. Bác cọp tay. Bác ti a bác pên tay tong tam bơng pinh a tia bác pinh keo. Pinh mă nhà vô pinh quân nhà bác pinh mă tơng sang pinh quan a tơng bô. Chào chào bên đây nhá. Mă chứ ong pinh căn chứ cô pinh mă tay cha pinh quan tay tơ pinh mă quan nam pinh căn quan liêu. Tên đô pinh căn tên tay. Vâng. Cũng chúc cháu đầu năm xuân mới có nhiều lộc bán hàng may mắn, nhiều lộc nhiều tài vạn, gấp vạn gấp nghìn gấp vạn năm ngoái nha. Tên tay, tên mă púc cô lô tên chừng. Cha cân con bính mọt ăn tèo bính văn nam cân liêu mă ác kiệu li li lự lung kiêu ngày ngày. Mă ác kin nhà ón tông ngạy căn mă lư lụ kin nhà đa tộc na căn lai. Lộc kiêu au cao tóc oi lông kháo khảu lông. Cao tan oi mă oi bính lông sư ca oi bính mă sư ong bính căn sư cô. Oi bính mă tay cha bính căn tay tơ bính mă quan a nam. Oi bính căn con liêu bính mă tên đông bính căn tên tay mă tu tên tên du pha. Oi tơng mă phục pô lô tên chưng bính cha oi quan a bính mọt oi tèo bính quan a nạp oi liêu. Tơ kiêu oi cô xã lòng lưng cay ương lông chọi cô xã lòng bạc mương cay ương mương pa tam bóc ương xã cao phục ương sinh. Oi cô xã liệt ninh ương sinh liệt ta mơi. Tên cân tuan xã mình sơn pác cân tô kê ương mình người. Xin xin phán mình mà pác pác phán mình tên xin xin phán quân ninh pác pác phán nhắn tình. Xin xin phán quân ác kê ương. Mă ác kẹo li li lơ lô kẹo ngày ngày. Mă ác kẹo ăn bậy ăn bà lơ lô kẹo ác năm hàng mười. Mă ác kẹo ăn bậy bên tông lơ lô kẹo ăn năm bên toi. Tụ tay tao tụ bố mình tụ xe nữa. Chụp ba tụ tâm. Bố mình. Chụp ba tụ tâm bố mình tụ xe. Kẹo li li lơ lô kẹo ngày ngày kẹo ăn bậy ăn ba ăn năm ăn mười. Kẹo ăn bậy bên tông lơ lô kẹo ăn năm bên toi à. Tụ tay tao tụ tay kẹt tông tụ lông sau tụ lông hết toi à. Lộc kiêu sắp mă ác vơ ca lơ san vơ rồi. Lộc kiêu ca móc ca ya chép hưng. Tuan nam ca móc mực bình chép ơi. Chép bao ta móm chê ca cọc khay. Chép bao pết tóm sự cọc phạ. Chép bao ta móm chép nhà bồ à. Chép bao pết tóm sự nhà vàng. Tóm sự chạm cân bê. Tóm xếp pết cân nam hò ngồi tu say à. Tê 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 khảu nà sa. Tô sạc sí khảu mạc ta. Lộc kiêu tóc tưng ba pay ma. Con nạp tóc cái tê cái chữ có cơ ế. Cái tê nó pê cái can á. Ta đây ó tôi à. Tóc cao thứ kẹo pay lao làng. Tóc cao thứ pháp pay lao lên. Tóc cao thứ tên pay lao lên. Lộc kiêu mi thứ chế cơ chế pa ưng. Con ná mi thứ ta nhà bồ bên chếp. Chếp bao ơi ơi ta ơi. Chếp bao ơi ơi ơi. Bang ba chợ cơ thứ chế nhà bồ bên chếp cổ kiếm ngân đôi bầm bang bạc. Chếp bao ngân trên bác vang bạc xin cân. Chếp bao cổ kiếm ngân trên phan. Pang bác noong bốc đi căn noong bốc săm dang pay khửn cải theo pang. Kiếm ngân pay khửn tang theo lê. Pang bác pay theo lê tong sao. Kiếm ngân pay theo na pang dài hạn. Các lô kêu sai quần, các quan năm sai linh, sai ao các quần quan linh sĩ. Lòng tơi phu chếp pang ngay là bang chếp lê. Chếp ao năng ta ma pọc pưng sa. Chếp ao năng cao phu hương sinh. Chếp ao lăng cô sa lịt ninh. Chếp ao cay hương sinh lịt tam. Chếp ao năm tinh thi đại sao. Chếp ao năm thiên tảo đại đi. Chếp ao ấy pết đau lông. Chếp ao chôm lao đa. Năng tô say mi đếc tô say na. Mà chăng cá chếp bảo mà tô say của ngã. Năng tô say đấy, mi tô say đấy. Ba mà bên đây đấy. Chếp ao pap lau an. Chếp ao cô cảo tan. Chếp ao ban bồ ngọc. Vâng, con cảm ơn mẹ, cảm ơn con. Ở nhà là chị Trung rồi. Chếp ao cô kim ngân. Chếp ao năng đuổi bẩm vàng bạc. Chếp ao ngân sen bạc vàng bạc sen cân. Chếp ao cô kim ngân sen phan. Chếp ao lăng tư pơk pay khen. Tư keo tư đen cũng tư đảo pay đời. Chếp ao lăng eng tai pay tang. Chếp ao năng mau lăng pay thay. Chếp ao cóc cao ăn bạn che chay. Chếp ao lăng tư phúc lên pha. Chếp ao lăng tư đa lên ỏm. Chếp ao năng vong đen vong đảo. Hăm con. Chếp ao kì vong đảo đu đơ. Hăm con ba mà mi tinh. Chếp ao kì vong đen đu đay. Đay đu đay con thơ. Đay đu đơ con mon. Hăm con na mà mi tinh ba mà phải cách hứng hứng. Mà lăng chếp ao năng siêu lị ba sinh. Chếp ao tham tí nhà ăn hơn sinh ba đi. Bao có vàng cũng có bạc đồng sao. Có kim cũng có ngân dài hạn. Bố na đảy đơi, đảy đảy. Đảy. Hăm con ba thoa mà bên ria mà mi tinh ba. Ba thoa mà cơ hội ya mà. Mà cơ hội thế à, mà vàng mi tinh ba, ba thoa chạy lại à. Mà mi tinh ba này. Bạn mà thì để năng tô say đây. Năng chếp ao năng ơi, ơi, ô, vàng có bạc ơ tong sao. Tinh thằng mi tinh. Có kim mơ có ngân lăng dài ăn ơi. Mơ lăng chếp ao tong cao vàng ba sinh. Tong cao kim cao ngân ba. Ba thoa tinh ba su pên cân. Mi tinh ba pên hén ba tu ba ti ja. Cao vàng pay cân cải tiếp tang. Cao kim cao ngân pay cân tang tiếp số. Tu ao mi tinh ba pên hén pên thứ tai sung ố. Cao vàng chếp ao lăng pay thay đòn khăn. Chếp ao lăng pay đăm đòn vi. Chếp ao lăng đòn vi mơ a sô a tên na. Chính quyền ba nhưng giải quyết được mà đấy. Chếp ao năng lòng khai bùm pang. Chếp ao năng lòng tang bùm lê. Phải giải quyết mình phải lành như cát mát như nước chính là gì. Chếp ao lăng tong phản cày cô. Chếp ao lăng tong pô cày chảy mi lăng mà khổ na. Tong phản lăng cày cô hòn đen. Tong pô lăng cày chảy hòn nông. Chếp ao lăng đai lê tu mù. Chếp ao lăng đai đai su pet kếp pây. Tu mù tai cang tang mù tai đi. Kì mà con trai cứ ba du kì kì yang giải quyết cân mà đấy. Mi, ôi, mi giải quyết cân mà đấy đâu. Mơ lăng ấy tu. Bên này, bên này. Tình nghe pên nư, pên cân. Na mi. Nả Mi, nả đảy Mi bươn. Cái là nghe. Chắc cái lăng hả bà Ú? Chắc cái lăng mà mi Ú. Ô, tọk, tọk, chắc cái lăng, tinh cái lăng, tinh ba. Chép páo lăng lòng cô cái càn. Chép lòng pá cái trên. Chép páo phăn cái cô cái càn, pô cái teng cái trên. Chép páo phăn nô bạc, chép páo hạ đô ngân. Chép páo tham công na mơ bần. Chép páo a công phăn mơ pha. Chép páo phăn cái cô cái ta muôn tiêu ếc pê cô chăng đông. Từ tay sung chăng kẹo. Bay na na ti ong. Cô mi sung ma. Át pi an bơ nan văn mi sung khâu. Lăng ơi, chép páo lăng cô bơng lăng bơng lai. Chép páo cô bơng tai bơng ta. Bơng lăng bơng răng tai ta linh ngo. Cau nu chế tai ma nu na ba tai đảy. Păn cay cô khâu ba pô cay ba khâu. Chép páo chét bô nạ mạp đang. Chét chơ nạ mạp sạc cơi yang. Chép páo dau cơi sạc mạc cơi son nạ. Dau lọc páo non cơi yau. Chép páo tưng bên kẹo tui thưng. Lau pơk pay kứn cai teo pang. Ác a mạc may cam mong pay kứn tang theo lê. Chép páo kem nhất lăng kem nhị. Chép páo lăng kem pi kem nong. Kem pô kem mê kem păn kem đục chép theo. Kem lan lăng chép leo. Tiêu lê mi lai dơ̆ng chép tô. Tiêu pang mi lai mon chép leo. Chép lê mi lót tẹo tắc phăn. Chép pang mi lót tang tắc si. Binh chu cung chép lê đa ca. Binh păn cung chép pang đa rồi. Tơ lăng chinh ngăn ao tinh tinh vọng khăn. Ai đàn ao tinh đàn vọng vi ơi ya. Vọng vi mơ nong bọc đi giang năm mà trải học số. Ai a tiếp pi đến tôi bọc người sắm giang thiếu nữ thi số. A tiếp pi đến tôi. Các phu sĩ nhị thi. Măng mi mơ đàn bọc ly giang năm trai đang nhị số a. Ai ơi nhị tiếp pả pi đến cô pơi. Đàn bọc linh giang thiếu nữ ẹt số nhất pi đến tôi. Bọc ơi na đi giang thiếu nạp ẹt số dòng pi đến tôi. Ơ vì mơ a số a tên. A số ma nhập có tinh tinh bô đàn. Ma nhập có tinh đàn bô gió nơi. Nhập có tinh tinh đôi nam tinh đàn đôi yêu. Ma lăng minh ma công phu vi đa ca. Tinh căn công phu căn đa rồi. Lục kiêu nhăng chấp ấn phu ngài. Con nam nhăng chấp tay phu ta. Phu ta mơ sí linh ngà thư ông cái đàn thầy thư. Sư cô ét cóc tam đô thầy cha mét pô tam tang. Cha ơi ma ét bản chỉ linh. Ma tay bài ngắm đồng non còn thư mời. Đặt tao lị đi giang xe học pang đi ông. Ta đây lị quay ma xe đệ pang quay lại. Lục kiêu chấp ấn phu ta đạc tăng. Chấp ấn phu nai sông nhà cha đa rồi. Các lục kiêu sai quân con nạp sai linh. Quân can linh si ya. Vâng, chị cảm ơn em nha. Chúc em đầu năm xuân mới mạnh khỏe, làm ăn phát đạt, nhiều tộc nhiều tài nhá, vạn sự như ý. Bác gán đây nó. Ba Canada chủ tài ơi. Ta binh pay púc lộ con pan đảo, binh pay tóc tăng con chủ ăn. Tao binh cắt cử tên tôi mưng năng tân mà. Pay cử Tên tôi lăng bưng nả tần binh. Dòng khai nhớp ba trình ba ôi. Ba ôi có ê ta lê con can kéo lê là lê dòng dài. Độc kéo cái tóc cái tần binh, quán nạ công tóc vòng tần mà. Tần nó kì má a cả xê pang. Tần nó kì lơ sản xê lê. Mà ác xê đây là lê khỏi mà. Tớ lô xê đây là pang khỏi lại. Độc kéo tớ cơ bạc tần binh. Còn năm dô cơ đóng cơ tay tần mà. Cơ bạc độc kéo tần binh nạ nhà vô. Còn năm cơ đóng cơ tay tần binh à bản trên tay. Độc kéo tần ma lệch ma càn. Tần nó kì ma lệch đẹp càn. Tần nó kì ma càn đẹp lô ơi. Ơi, ma lệch đẹp lô pay lai mương. Ma càn đẹp càn pay lai không lai cài. Ma lệch đẹp lô pay lai cài vì chân. Ma càn đẹp càn pay lai là không vì cài. Ma a cài tóc cài thì là pang. Tơ lô ta tóc ta thì lê ơi. Tê ao năng chiếu lê chiếu pang. Tê ao lăng chiếu lê lì a giang. Tê ao chiếu pang xăm lăng lính ngõ ơi. Chiếu lê mi lai dơ tê đô. Chiếu pang mi lai là mòn tê leo ơi. Tê lê bô lót tẹo tặc phăn. Tê pang mi lót tăng tặc chính ơi. Tê lót tẹo cũng bô đay. Pang lót tăng cũng bô hao ơi. Mình mà tiền tay ao tê đô. Mình pang tên đông lào tê leo ơi. Tê ao anh ơi, anh ơi, anh ơi. Tam pọc lăng hương sản. Tê ao lăng cao pọc hương sinh. Tê ao lăng cô xa lê sinh. Tê ao cay hương sinh đê tạm. Tê ao nằm têng tí đại sao à. Tê ao nằm têng tạm đại vì. Tê ao pết đảo lông à. Tê ao chôm đảo đảo. Tê ao páo đảo là ăn. Tê ao cô cao tan. Tê ao bản đồ ngô. Tê ao cô kim ngân. Tê ao lăng đôi bấm vàng bạc. Tê ao ngân trên tắc vàng bạc kim cân. Tê ao cô kim ngân trên tan. Tê ao năng sư phước pay khen. Tê keo tê đê bơ tê đảo pay đơi. Tê ao lăng ếch tai pay tan. Tê ao lăng mau lăng pay tay. Tê ao cọc cao ăn văn chê chay. Tê đa chiêu lê mi lai dơ chê chay. Chiêu pang mi lai mon chê lê eo ơi. Tê lê mi lê đọt tan. Tê pang na ơ pang đọt đô. Tê ao đọt đô cũng bô đay. Pang ao đọt tan cũng bô ao. Tê ma tiền tay ao chê đô. Tê tan tiền đô lào chê leo. Tê ao chiêu lê ọc tông ngày vai xa. Tê ao chiêu pang ọc tông na vai nô pơ yang. Tê lê ọc tông ngày kinh sai. Chiêu pang ọc tông na kinh sao ang. Kinh na ọc kinh sao bơ ba. Kinh tan ọc kinh sai bơ rồi. Na a cai tóc cai chê pang. Cai đan tăng tóc tăng chê lê. Tê ao năng chiêu lê chiêu pang. Tê ao năng chiêu lê đi đàng. Bơ chiêu pang, thăm đàng đàng lê ngọ. Chiêu lê mi lai dơ chê đô. Chiêu pang mi lai mòn chê leo. Chiêu lê mi lót teo tắc păn. Chiêu pang mi lót tăng tắc chê. Lê ao lót teo cũng bô đay. Pang ao lót tăng cũng bô hao. Tê ao chiêu lê ọc tông ngày chê pha. Chiêu pang ọc tông na mi tàu. Tắc lô kêu sai la quần. Tắc quần năm sai linh. Sai ao các quần can linh chê. Tông tong nảy pắt ta pha, tong tong nả pắt tau, pắt tau mê tau ma rong cốm mây đa, pắt tau mê pha ma rong ca mây dê, tong ca ta cho nghiêm, tong ca ta cho chắc ơi. Cốn tăn đêng chê cung pắt tau đa pha, cung pắt pha đa đôi. Tê hao mê tau căm cân cải tong lông, tê hao mê pha căm cân mơng tong cang. Tê đê cân tong nảy mê tau đa la pha, mê pha cân tong nả mê pha đa đôi. Ma a cai tóc cai tê pha, lơ lô ta tóc ta tê đê. Tê hao têu lê pay lai mơng, têu pang pay lai khong lai cai, têu lê pay lai cai bui chân, têu pang pay lai khong bui pha. Tê hao têu lê mơ lăng sơn lê tỉnh, tong yên điêu lông khong lê, mơ hà lạc dê cha. Tang cao phu lông ba tang, cao phu bát bao bàn. Cóc lông ngủ ban cú nhà đồ sòn há, nhà bò chữ. Ơ, ti ơ, dù nà lông đa sòn, bò sòn dù nà lông đa chữ. Ơ, ti dù nưa khổ khảo xa, ơ, con dù nưa các khảo xa. Lô kêu mắt trong tay vậy con xa, con nà mắt trong tay bong bậy bong bà. Lô con cũng khảo mà ranh ranh. Lô kêu đây biêu bóc khảo cùng, con nà biêu hương bà khảo đời. Tiêu thiêu lì khảo bố nuôi thân kinh, tiêu pang khảo linh đô than áp, tiêu lì khảo bay cát tạm bòi, tiêu thiêu pang khảo bay xoay tạm tử. Lọt na cùng nhá sương lôm lao, tiêu thiêu pang tơi thấy cao na chào, tơi linh khảo cọc hàn, tơi chân na chàng cọc sâu. Tong na từng khâu cải ngô quần, lai tay cặp minh cử đồng mà. Tong na chư cho cặp minh na thảo an. Tong na chư cho cặp minh na thảo bệnh. Lục kiều nhang đông na bên đồng, con na nhang ngô la lự bên bạc. Tơ cát nhang đông sạc ngay sân, tiêu ơ căm pác mạ lên tàn, tiêu ơ căm pác làn đời chu. Lục kiều nhang đông mạ nọc tu, con nạp nhang ngô lơ nọc bên. Lục kiều nhang đông mạ ngai bình, con nạp nhang đông a bình ngai tam. Ước tơi phu ai tô công, tơi linh chàng tô ti. Tô ti ơi ơi nà lông pay tu lọc thong phạc, tô công pác kinh cự đôi bên, ai đôi bên là tam. Têm binh căm chôi ngân kết tam, têm binh căm chôi vạn kết sân. Kết tam ca têng tần tạp ngân têng sek. Kết tam cát bay pang. Tây kê coi bay lê khảo tha. Các lốc kiệu sải quân. Bay hao năm têng tị dai sao. Bay thong phạt bài ang. Bay hao nang phang phải cao. Nong ơi, ơ na phát cái cho mi na. Phát này. Bay hao ơi, biết đảo lông. Bay hao cố kiểm ngân. Pơk pơk pay khen. Pay hêng tai pay tang. Cốc cau an. Pay au nẳng bong đeng bong đao. Đảy đu đảy con phơi. Pay au nẳng siu lệ ba chưng. Pay au nẳng ngả chỉ phung. Có bang có bác cân tông sao. Tông cáu bang ba sinh. Là hết cái nhà kho bạc, kho bạc cái là. Nhà đấy, bố mình cái nhà này cái. Thế mình mới hẳn bây giờ. Cáu bang cái nó tiệp đàng. Pay au nẳng pay tảy cớ đao cáu bang khửn pu ba. Cáu kim cáu ngân pay khửn tang pu bok. Pay pay sáy đon khăn. Đon mưa sụp hà tên. Pay lông khai bơm pang, bơm tê mi sao, mi kăng sụp bay. Pay păn cay cô cay sa mọ dưa cái ni. Cay ăn nắc đi pay. Ăn cốp mi sung mà. Pay lông cô cay can. Păn cay cô pô cay cheng păn nô ba ngả nô ngân. Tang công nả mơ bân. Pay mơ nhăng cô nả máy pay tang. Pay au nẳng cô bơ, bơ cuông lăng bơng lai bơng tai bơng tang. Pay au chắt bố nả mạp đang. Chắt sơk nả mạp sặc. Pay mơ dao cơi sáp mác cơi son. Tang cân mê men kẹo tai mang, mi tu mai bi nè mê nô. Mi tu mai bi nè ka mê nô. Ba nẳng bay mơ nhăng áp cả bộ sân cá mỏng lăng chêng ngột. Hôm nay đi làm ở đâu cháu ơi? Nay au kem nhất, kem nhì, kem pê, kem nong, kem độc, kem đàn, kem nam, kem nữ. Kem pô, kem mê bảy con. Tiểu Lê Mi lai mon để cho được cho nó. Thực ra nè, thực ra là mình thực ra cắt cho. Mi lai dâng bảy đô lai mon bảy leo. Bảy lê mi lót tẻo tặc phăn. Bảy lê mi thục pang. Bổ túc phi tệ dăn tốc pang đơng tê. Bổ túc móc mơng bân bổ túc lăm mơng pang. Tê chu cung bay lê đa qua. Lê nây pay khân khai tông sao. Lê nây pay khân khai cau yên. Cau lọc thẻm cau tai cau lọc đau năm. Cau chăn cau sai dú chê nguột đau thang ơi em. Mơ lăng lê nây pay khân khai ơi khai quan pang nây pay khân tang khai tôn. Lê nây pay khân khai kiu mau ơi pang nây pay khân tang kiu khai. Kiu khai mơ đan bọc linh giang tiêu nữ ẹt sô. Pinh tí san mạn tí đay chỉnh pên pay đay pên cau pên con. Lê nây đay tong quân mẹ chăng nhà. Lê nây pay khân khai lôn ba. Pang nây pay khân tang lôn bọc. Lôn nau bọc đêm mại pay chay. Áo ba đa đảy mà ư. Lê nây trên chụp kỷ thủ công. Trên nó sóng tai lẳng thủ tì. Trên nó chụp kỷ đảy pinh ên. Trên nó sóng tai cá tì ưn mạt mẹ. Lê nây khân tệp cau. Pang nây pay khân tang tệp số. Lê nây pay khân khai pu ba. Pang nây pay khân tang pu bọc. Pu cóc bọc au na. Pu cóc pa au măn. Lăm pắt bô tao pha ngạp bô phen. Ong ơ ai đu kẻn bô đay. Pinh mư cung bay lê đa qua. Pinh păn cung bay pang đa rồi. Bay lê mi cá mơ mư pay đai. Pay pang mi mai mư pay pau. Nhăng mi ngân sên pác pang bạc sên cân. Nhăng mi cô kiểm ngân sên phan. Pang bạc chôn sên phan giao thưng. Kiểm ngân chôn sên cân giao nộp. Pang bạc mơ mùa xuân. Mơ kiểm ngân chê ngột. Tiêu lệ cỏ ta nộp pang khẩu na. Tô tí diếu mư ma lòng tăng. Còng sao na lông răng mự lòng au. Nhất sự chỗ giao nhị sự ca nộp giao. Tô tí bớt mự quan vạn mự đình. Tô còng đình mự tam. Mự dung nội mi ai dung đại mi cay. Dập giá bả căn điệp pèn cau căn mặc ma thêm. Điệp thêm ký căn nẹng ma leo. Bản áo tam tiếp tục mình ma trình. Tê tiếp tục mình ma đô. Bản ví ma đê bạc căn chô. Bản căn nơi lạ chùa tiền đê cô tiền bê. Căn nơi lạ ví ơi à. Mơ lơ phô ví ốc tô tí đà ca. Bộ căn ốc tổ công đà rồi. Tê bắp đắt lệ bộ bảy đài. Tê pang mi pay đai pay pau. Áo nó pay com ngắm mưn nhây. Nhăng mi ngân sên pác pang bạc sên cân. Nhăng mi cô kiếp ngân sên phan. Pang bạc chôn sên phan giao thưng. Kiếp ngân chôn sên cân giao nộp. Nộp mơ cái tang thương mơ tang xa. Tơ pi lăng thương nọc păn ba thương anh thương em păn con. Pi điệp tăng ngắm pi păn tăng ngân. Ta mắn năn kinh ngăn phục tai hùng. Bạc đình kế mê đình đồng. Tân tánh bạc cô tân tơ bà vị. Cô kế cạn thương ngô đao cạn xa. Tăng ong chiếu mư ma lòng tăng. Tăng ong răng mư ma lòng au. Nhất sự chủ giao nhị sự ca nộp giao. Tăng cân bất ngờ cán bạn mơ đình. Tăng cân đình mơ tam. Bơ dông ꞌnọi ꞌmí ai dông lai ꞌmí cay. Tô pay ꞌcọ ꞌquám king cam đảy phăn ꞌmá ꞌmí lảu. ꞌMá ꞌmí lảu đảy nai ꞌmí ngai đảy sing. ꞌVa sing ꞌmá tang ꞌngọng kin ngai tang sân kin lảu. Pap bô pang tay bô nhau bô ꞌmí ơi a sô a ti nâng ꞌmá sí pang. Lơ lăng lơ sí lê ơi. Các lục kịp tiêu sai quân quan năm sai đình. Quân quan năm đình sí. Đón nó ơi, tiêu lê có kêu bạc bên đón. Để nó vào mà cũng có lệ. Nó vào mà tăng khỏi. Mày ơi. Thằng đó. Tận nái hết, tận nái hết đi. Au song tiêu thêm mà. Nhưng mà xem xít bên này bên ư. Tận nái hết bên ư. Năm mới chúc em mạnh khỏe nha, em mạnh khỏe nha. Ăn nên làm ra làm được có tiền bồ mày bán đắt bồ chăm bán bại nha.